Inawaton, dagiti limapulo magnobyo, kaya nobya, tiya may kapito nga sakramento ti matrimonya. Babaan tinaaramid ng mass wedding, one of gift of marriage sa Jai Carol City Arena. Sa ito'y katipanangidaulo ni Mayor Eric Singson, kadwa na the Vice Mayor Cristel Singson, dagiti kamang iti City Councilor, kina Vice President John Paul Singson. Libre, iti panagkasar, dagiti barong agasawa, manipot ti dokumentos. Sing-sing, aras, pakairamanan ti pangaldaw, kanda dumapay, ano sa dinobabanda ito, iti panangipaay, libre ti gobyerno syudad itiyakan doon, da ito kat tinawon nga programa ti gobyerno, nga may papaay ka dagiti umili, naragsakmat, dagiti na ikasara, ng runa, dagiti agkurkurang iti pinansyal agastusan, tada ito, nga insagana ti LGU, katawa na pulos ti ginastos da, no sa dino da ito kat naragsakda nga nakipag pasat no sa dino pasat maternity panagsarita ni ABC President John Paul Singson. The gift of marriage program of the city government has been instrumental in making people's dreams come true. Of couples who wish to spend their lifetimes together and be bound by the sacrament of matrimony. This celebration of a lifelong commitment and faithful love is indeed a gift, and that is what all you receive today. On behalf of the city government of Candon, I express my warmest and best wishes to our 50 newlyweds who have embarked on the wonderful journey of married life. To our Gift of Marriage Working Committee led by SPM Larissa Llanes, our outmost and our God focal person, Ma'am Grace Ramos, our outmost gratitude to all of you for making this event a resounding success and for ensuring that our newlyweds and their family and friends got their experience of a lifetime. Once again na po, thank you and may our couples live happily ever after. Congratulations po. Nasa pang regalo para ti masidugan nga Pasko kadagitian ay kasar dayto nga sagot iti gobyerno syudad iti Candon no sa dino daytoy ket nagbalinpay nga ninang kaninong dagiti sumagmamano nga opisyales iti munisipyo. Para iti kapigsaan aray Tolocanja DWRS Komando Kabarangay nyo Komando 23 Nelson Cabreros.